Hola, soy Elizabeth Vivas, trabajo en constelaciones familiares y sistémicas, por lo tanto suelo llevar una energía bajo el entendimiento de que repetimos a historias de nuestras familias, pero somos humanos y se nos escapan cosas. Hoy domingo estuve viendo la polémica que hay con esa película que se llama El Sonido de la Libertad. Su director, Eduardo Verástegui, mexicano. Trabaja Mel Gibson, a quien yo le tengo una gran admiración. Pero el tema es bastante delicado y yo los admiro a él. Creo que se pronuncia Tim Ballard, un funcionario de la CIA que descubrió esa trata de niños en Latinoamérica y incluso se ha salido de sus propios límites para poder trabajar a favor de liberar a estos niños que caen en esas redes criminalísticas. Esto, hoy domingo cuando lo vi, me ha pegado mucho, porque siempre tengo ese criterio de las constelaciones familiares, que repetimos las historias de nuestros antepasados. Y también llevo ese concepto estudiado de que todos tenemos una historia y que cumplirla. Pero me revelo ante lo que está pasando. Y además me tocó ver una noticia de un periodista ante las Naciones Unidas diciendo que tienen en sus manos las investigaciones de trata de niños sometidos a abusos sexuales en los países de Latinoamérica y especialmente Venezuela, donde soy yo. Soy abuela, soy madre y soy cobarde. Soy cobarde porque siempre me he escondido bajo el caparazón de un caracol, escondida dentro de las constelaciones familiares y escondidas dentro de ese mundo en el cual yo me conduzco. Y son tantas las violaciones, son tantas las cosas por las que pasan nuestros niños o que han pasado muchos adultos, pero esta es inconcebible lo que se trata en esta película. Y ni siquiera voy a poder ver la película porque me declaro cobarde, no la voy a aguantar, no la resisto. Pero sí quisiera dejar sembrado en muchas conciencias que si esto pasa es porque yo lo estoy permitiendo. El Ho'oponopono. Todo lo que sucede y yo veo es porque yo de alguna manera lo tengo en mí. Y es hora de
deslastrarnos, de sacarnos, de ser libres, para poder hacer que nuestros niños sean libres también y no estén sometidos a estas torturas. Ahorita se habla mucho de que subimos a la quinta dimensión, de que elevamos nuestras energías, pero para elevar nuestras energías simplemente tenemos que desprendernos de mucho material que tenemos dentro de nosotros mismos para poder liberar a esos niños que fuimos y poder liberar a todos aquellos niños atrapados en un sistema y en un destino que ninguno puede explicar.